Mä lähemmät. Tule siihen, että me yksi syöttelen, että mä syön niin erää. Markutat sä näin. Lähe muukamme. Ei, lähe muukamme. Miks te löytätte paljon? Mä surun ära mulle. Sitä jäkis Harri känne. Ei Harri tikkä lähe. Kuule, missä oli jalas on? Tule nyt. Ai, se ei ralli jaoks. Näemme. Oi, tere, kõik see pere Send Crew'l. Täna oleme siin Otepää Wakeparkis. Chillime niisama. See on Send Crew suvine, suvisooja avamine. Chillime. Täna me Otepääl teeme Sendime veits värki. Ja siis homme läheme juba Pühajärvele ja täna veel Käärikule. Oi, vaat seal näete tuplageinerid. Ma luban teile isiklikult, luban teile. Tuplageiner tõub 100%. Ja siis veel Pühakale suppidega sõitma. Ja seal ka Sendime normilt ikka. Ja siis on Karl nagu vab edasi, et ta kukkus. Lähme edasi. Ja Sivard läheb TV hüppe, pane front flip ja pläraki. Sometimes I dislike being alone. Please stop calling my phone. Know that I'm coming for the throne. When you see me, there's a chance I'm hella gone. I don't wanna wait anymore. That's why I'm working up late till it's four. Now the labels come and knock up on my door. Bitch, I'm working while you only doing chores. Chores. You doing chores. Chores. I'm doing more. More. I'm doing more. More. I'm doing. Yeah. Yo, I do not know what you want, ayy. Yo, you think you knew me, so you thought, ayy. Yo, I tried my luck like some slots, ayy. Yo, I just ran with what I got, ayy. Could you blame me? A lot of people used to call me crazy. Mul on teelo taskus, mul on teelo taskus ka, palun ära tee, ära tee. Vedas põis. Doing is amazing. I was never at the bars, but I'm raising. Man, I wake up, do the damn thing. Yeah, get to working on my campaign. Tore, põis. Cameraman. Oh, ma ei tule, mul on karik. Ei, mul on karik. Mida see poiss tegi meil oli see, kirjutas meil, et ta ei tule. Tal on karika mäng jalkas. No aga vat, pole hullu, Send Crew on lahedam. Yes. Aga. Ja kõik on kohal. Täpselt nii. Mandat korda see juba aeg, jah. Keegi viits. Halleluja. You a hater, that's a damn shame. Why you such a damn lame? I don't wanna wait anymore. That's why I'm working up late till it's four. Now the labels come and knock up on my door. Bitch, I'm working while
I'm doing. Yeah, yo, I do not know what you want. Ay, yo, you think you knew me, so you thought. Ay, yo, I try my luck. Lähme kärikule ja paneme hüppeid. Jau, Eesti! Me siin käärikul. Nii raiged sendid on juba toimunud ja läheb veel hullemaks, ei kujuta ette isegi. Ära oodata ausalt. Mida? Kuna tuplat saab teha. Ma teen ühe saidi veel ja siis lähme. Sigar, mis kokkuleppe meil on? Ma ei tea, kus kaamera on. Need poisid teevad tuplat täna vist. Ja kui Sigar teeb tuplat, sa saab tasuta liha ja sinuga mul pole mingit kokkuleppe. Mine, see ka õiget. Ma tassin rääkida. Ma tassin öelda, et tšau emale. Aitäh, et lubasid mul täna õhtu siia tulla. Aitäh! Ai, ai, ai! Tublisse! Mees! Mees! Tavai! Tavai! Pane ära! Nüüd ei ole midagi! Kus ta on? Nüüd ei ole midagi! Nüüd, tavai, pane! Tule alla! Tule alla! Tervist, minge subscribe ja Tramp tiimi. Me oleme veel paremad flipides. Kui sent kriub. Ja räägi meile, mis juhtus. Ühesõnaga, meil pole võtit. Ainuke võti on Tartus ja me hakkame üles ronima. Annab minna. Vaata, kui hoia sellest torust korra kinni. Oi, sellega tuleb valda. See on sketchi ju. Üksi kindlalt, kahekesi kindlalt. Ei, no tegelikult. Aidake see ka. Ei tule. Hoiad jalgadest kinni niimoodi. Ta surub ennast kõhugi sinna peale. Jaa. Vaata, kas kood on lihtsalt... Ola, see mer läheb! Jaa. Ei, ära sead, mine, tule siin! Vaata, püüad! Ei, keit ka niimoodi! Kano, ma püüad! Jah, kaks. Ei, mina tulen eema! Olge siin, olge iga, keegi siin! Aga või sa Rauno, et peal kõige pähe meile! Oh, sass! Ei, mer püüad! Oi! Tapa ta on kaal! Tavai, tšau! Kas see sikki tule üles? Ja ventrigi kätki! Saite mingi matta! Jookse nüüd! 30 sekki aega! Jookse! Mission completed! Mission completed! Jaa, viska! Mis meil praegu toimub? Kõik on nii väsinud omadega, kõik sendisid nii räiget lihtsalt. Mertsi saab siis sendkriu.ee. Aga kõik on nii väsinud omadega, teeme väikse grillipoistega. Ja siis lähed kõik marras patti, sest homme tuleb jälle räige sendimine.
kõik kadusid ära, ma ei keegi ei tea, kus nad on. Ühed on kuskil garaaži juures, ühed mängivad tennist, ühed on, ma ei tea, kas siit näeb, see on tornis kuskil. Ja noh, me püviikonna vaata papsid, me teeme süüa lastele. Teeme sööge ära ja siis vaatame. Kuhu minek? Tervist! Me oleme jõudnud siia ilusasse, ilusale Otepääle. Siin praegu lähme siia torni. Ja siis me vaatame ilust päikseloengut, mida näete seal pool. Hetkel on pörfi. Ilm on mega hea. Tulge juba! Tava, lähme! Kuule, see jääb pealegi. Ema ootetab. Mis siin käib? Noor sport ja värk ja jooksime võidu üles päevalt väärt seda pikka pingutust ja see väga tere, täna oleme siis siin Munamäel suures tornis, kus on väga ilus väikese paisse. Siin me talvel suusatame. Ja. Aitäh. See lähe. Tere! Kuul siia! Tere! Kuklaid vaatab, et ei muuta! Tere! Tere! Oleme siin Munamäel, nii läheb ära! Tuleb see hästi rahulik laulu vaata. Vaata, pane uuesti!